Pelayanan di kantor Kecamatan Banjarmasin Tengah nang berlokasi di Jalan Bali, Banjarmasin, kembali buka setelah cuti Lebaran. Berbagai pelayanan pun mulai ramai dikunjungi oleh warga, mulai baisukan Selasa 16 April 2024. Di hari pertama masuk kerja ini, bebuhan pegawai jua menggelar halal bihalal sekaligus bersilaturahmi. Pelayanan di kantor Kecamatan Banjarmasin Tengah nang berlokasi di Jalan Bali, Banjarmasin, kembali buka setelah cuti Lebaran. Berbagai pelayanan mulai dari UPT, pelayanan kependudukan, pelayanan terpadu wan pelayanan pembayaran pajak daerah mulai ramai dikunjungi warga baisukan Selasa 16 April 2024. Camat Banjarmasin Tengah, Maslun, wayah takuni Prima TV mamadahakan, di hari pertama masuk kerja setelah cuti Lebaran, sabarataan pegawai hingga tingkat kelurahan di wilayah Banjarmasin Tengah dipastikan masuk kerja nang kaya hari biasa. Maslun mamadahakan, di hari pertama masuk kerja ini, bubuhan pegawai jua menggelar halal bihalal sekaligus bersilaturahmi. Alhamdulillah, di hari pertama kita semuanya hadir semuanya. Dan kita semuanya, sebelumnya kita wanti-wanti seluruh karyawan karyawati hari pertama Lebaran harus masuk kerja. Ya, jadi mereka sudah mempersiapkannya terlebih dahulu. Di kecamatan kita ada pelayanan terpadu lah di kecamatan, kemudian juga ada capil, kemudian juga ada pajak. Dan kemudian ada yang lainnya juga yang urusan. Alhamdulillah, hari ini antusias masyarakat sudah mulai nih datangan. Ya, kita yang untuk ASN ya ada 19 semuanya. Kemudian yang non ASN ada enam. Jadi semuanya kolaborasi, saling kerja sama semuanya. Jadi saling tolong menolong, saling membantu. Karena kita harus meningkatkan kinerja kita walaupun, apa namanya, kan kemarin sudah puasa nih, tetap semangat dan kemarin pun kita, apa namanya, menyampaikan bahwa tidak ada perbedaan puasa atau tidak puasa. Jadi setelah puasa, setelah Lebaran lebih ditingkatkan lagi kinerjanya. Untuk pelayanannya. Muhammad Risani, warga Kelurahan Kampung Melayu, menyatakan kedatangannya ke kantor kecamatan di hari pertama masuk kerja ini lantaran handak maurus KTP-nya nang hilang. Menurut Muhammad Risani, selawas ini pelayanan publik di kecamatan terus membaik, bahkan baurusan cukup mudah wan lakas tuntung. Naik di pelabuhan, kada tahu lah di mana anu, nya kaytu. Kada ingat anu lah. Sasak ya kalo. Nggih. Nah. Pasaratan Polkam nggak, Pak? Ya, anu nih kemanakan. Oh, manakan pian. Kita mau uruskan aja. Hartan ke mana? Keponakan pian Polkam nggak, Pak? Di Jawa. Oh, datang di Jawa. Di Jawa, bulik ke Banjar kan. Oh, inggih. Apa jadi suruh melengkapi, Pak? Adalah disuruhnya apa aja jadi suruh membawa, Pak? Anu aja kita, yang penting ada laporan dari pihak kepolisiannya. Inggih. Itu aja. Satu keluarga kopinya, kopiannya dibawa. Ya. Pak, selama ini pelayanan kayak apa menurut pian selaku warga, Pak, di sini, Pak? Maksudnya aman aja kah, nyaman, kada anu? Cepat aja. Cepat lah. Artinya cukup baik lah. Inggih. Artinya baik aja kaytu tuh nah. Selama ini yang kita alami gitu. Jadi pelayanan tuh cukup bagus.